Yê mi Qizilbela nê, yê ke o ke pêro birazayê, pêro tornê biranê xo yê, en tekayê pîyê mi bî. Bakilê mi tekayê Dewrê Silêmanî yê pîyê mi bî. Binê Vîyale de mezela sipîye darda we, mezela kalikê min a. Pîyê min a. Namê dê çik bî, vaze ma rê? Dewrê Silêman bî namê xo. Dewrê Silêmanî nîyo? Ya. Na Kuresan, Xanko, Qizilbel, na Tozluca, hetê Vartoy, hetê Mergezerî, çi Dewrês Îsmaîlî, ê pêro na Qizilbela bî. E ya, pêro Qizilbela amêne, we dewrê pîlî de amêne, şîyêne. Qedir bî, qîmet bî, nika kî qedir qîmet tarîye wo, kes keş nas nêkeno, bira. Qedir qîmet, îqrar, îman, cem û cematî girê dêne. Pîyê mi Qizilbel. Zewkêne, yene ve yene sebra cemat bî. Heqîye bîye, fêrne qirbanî guretêne, mîyajî guretêne, şîyêne. Nika kî pîlî şîye, Qizilê îs nêmendo, her kes cayê ro şîyo. Bakilê mi. Serrê to, çiqa serre, serrê to? Ma serranê xo nêzon, metî de serr û nêmîye bîyane, endî wera dima metî çand serr û nîyê pîlê berenê ke metî çand serrî amo şîyo, belka î zanê, ez nêzon. Ma şîya, pîyê ma şîyo ke ma pers kenîme, ma rê qesey bikero, bira. Çand serrî yo nêzon, eslê. Aney bî verende Qizilbel de ana, en ana îtîqatlîye, tamur cintêne, cem de niştêne ro. Tamur cintêne, cem girêdêne, venga Heqî dêne. Ke ewlîyayî bî, jîyarî bî vetêne, kirametî beyanî bîyêne ke we, siruz ma qom venga Heqî dêne, bon bîyêne pir. Înqrar bî, îman bî, bakilê mi. Nika hao çand serr o getixde da, ya, pîlî şî. Qijî cayîl mendî. Qizî kî Qizilbel ca verda, nika jû de ya, di de gênî sonî. Her kes jî gina cayê ro zewejîya bawo. Nika sewko veren çin o. Pîyê mi. Cemê veren senên bî, çutir bî, ma rê qesey bike cemanê veren de. Cemê veren ça tamir guretê, venga Heqî dêne. Pêro sir ziman qom bervêne. Venga Heq dêne, pêro hala kerdêne, bervêne, pîyê mi kelê xo birnêne, bîyêne to. Nika kuy. Yê sima şîyêne talivo, talivo kot bî? He, talibî. Ya. O talibî dorme de, talibê xo bi xo amêne, kelê xo birnêne, şîyêne bostu wertîye de bî. Ve hete fême de bî, bakilê mi cêr Têrzan de bî, talibê yê bereno. Fetelêne amêne. Bi xo babayî berdêne, roza Xizir berdêne, cem girêdêne. Pêro darîyê weşî, xona ke çêneke bîyane yê demek. Yê cematê û kerdê, wela getixde, getixde, pede şî bakilê mi. Xona ana roz ke vejîya venga Heq dêne, roza ponsemîye, asme ke bîyêne pir, ma rê qesey bike. Venga Heq dêne, cem girêdêne, bakilê mi qirbanî kerdêne. Ça nêkerdêne pîyê. Roz ke vejîyêne sodir? He? Roz ke, tîz ke vejîyêne, venga Heq dêne? Ya. Roz ke vejîyêne, çêver ra bîyêne teber, vatêne zorê xo qaytê. Mihemedê Homete kerê çar kose sono mekanê xo. Mekanê xo ra ke yeno, çar kose dîna sewle dano. Binê sewle û nûrê xo de fetelneno, derê bêkesû rê derman vêneno. Îmdadê yê comerî ra bo, bakilê mi. Ya. Nika kî xo rê adir minitêne tê, awe verdêne ser, adir çutir? Adir nimitêne tê. Awe ser nêverdêne. Awe ser nêverdêne, nîyo ke? Nê, nê, nê. Awe ser nê, adirê xo nimitê tê, wele kerdêne ser, so wiştêne ra, saba xo kerdêne ci. Ser dêne ra, tikê adir bina vetê, pê adirê xo kerdêne. Nika kî kirvite bibêne, xo kerdêne. Yê pêro darîyê weşîye nika bakile. Çîyêna pers ke, ana çîyêna pers ke van hawtemal de se kerdêne, hawtemal de. He? Hawtemal de se kerdêne, hawtemal de. Hawtemal de 9 mart de kî qirban, loqme potêne kerdêne vila. Hawtemal de kî qirbane berdêne Qizilbela, mezela sipîye, sirr û nûrî bîye. Sirr bîyo, wexto ke merdo dardo we, sirr bîyo. Çîyê ke pirêno hewz kesk mezele ser o wardo ginayîyo, bi xo çin o. Sirr bîyo şîyo bakilê mi. Mi qa qirbana miletî guretê, dayma şîyêne a mezela sipîye ser o kerdêne. Hawtemal de şîyêne hênîna cêr ra o ardêne, eştêne malê, eştêne miletî. Hawtemal de awe şîyêne guretê, 9 mart de. Şîyêne awe ardêne. Awe eştêne malî, sole arsim kerdêne, nika pêro darî weşî. Nika kes nêkeno bakile. Von na, ana ra, ana kamcî bî, ana en zaf rinde layî girêdêne, ana verende kamcî bî, namo çik bî? Baba Dursinê Qizilbel bîye. Namo çik bî? Emîna bîye. Makilê xo ra vacî, visturîya mi bîye, namê xo Gewere bîye. A kî çêna Qizilbela, çêna apê pîyê mi bîye, pîyê mi. Pêro nika lacê kes kes nas nêkeno. Ya. Nas nêkeno vana, nîyo ke. Wexto verên rind bî, wexto verên. Tabî wexto verên. Cîranêna verêne, cîranêna verêne. Ya, wexto verên. Îqat bî, îman bî. Qizên pîlên bîye. Nika qizên pîlênî kî darîya we. Kam, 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 sor ke wişt ra her kes pîlê serê xo yo. Kes kes nas nêkeno. Ana xusure nîyame to ra çi ra pers kir. Von na misayibên çut guretêne, çut cayo vatêne, ma rê qesey bike, amêne Qizilbel de misayibên guretêne. Misayibênî? Ya. Ê ma misayibên guretêne, qurbanê xo guretêne, wera dima şîyêne ke cayî vatêne, ewilîya vetêne, jîyare. Ku kerrî bîye baklê mi. Ewik de bî, qabê xo de bî, jîyare darde kerîye bî, jîyare vetêne. Berdêne xo rê kele xo birnêne, ka jîyare ra kerdêne pê. Misayibî hurdena bîyêne çewt, kerdêne pê vilê dîna, kele xo birnêne, îşte hênî bî. Pîyê mi. Eywax, eywax. Ama yê sima beyît vatê cem de, tamur cinto, beyît vatê, sewda Qizilbel değişik a. Ma yî vatêne, değişik vatêne, venga Heqî dêne, ma senik, ma xo rê nîya pê çêver de nîştêne ro. Babay heto serên de xo rê, pîlê ma bervêne, ma kî xo rê hala kerdêne, ma kî tey bervêne. Çitur ke vatêne, bira. Sima sema şîyêne? Sama pîlê ma şîyêne, ma qiz hona dewrê ma de, hona ma senik bîme, nêşkîyêne. Pekî cenî sema şîyêne verên de? Şîyêne, cenî kî şîyêne, camordî kî şîyêne, xortî kî şîyêne. Sama şîyêne, tede kî tey kotêne, venga Heqî dêne. Cem cematî bî, hewkî bî bira. Pêro darîyay we, pîl ke şî, getox de şî, get. Şî îşte. Domanê koyî kî kotî ci. Da babayenî kî her kes xo rê derdê xo guret. Neke bî bira. Von, cenike doman dixaskan bî, çira têna nêverdêne? He? Cenike doman dixaskan bî, çira têna nêverdêne? 40 domano çitur vetêne? Ma we 40 doman, 40 roze bîne tamam. Awo kerdêne domanî ra. Loqmê xo potêne, êtir kerdêne, o bî. Jûyo ke xo rê weke nîyet kerdîbî ke qirbana xo kerdêne. Loqmê xo êtir kerdêne. Cenî ça teyna ca nêverdêne yanî? Cenîyê dixaskanî çira têna ca nêverdêne? Ma verî wo sirrûnû rê wo qeyde verî bîyo. Nika kî kes aye nêzano. Nêzano ya. Ya, kes aye nêzano. Nezer bî, nezer ra tersenê sima? Ne? Nezer, nezer, nezer ra tersenê sima? Nezer. Bîyêne ma ça çîne bî. Nezer bîyêne ça çîne bî. Tayê ew kerê jû ke kotêne zerre vajî. Qilawuzê xêr tey kotêne, jû tayê kotêne zerre ke qelbê xo pîs o, nefsê xo pîs o. To qe kerêne îsê zerre de beno. Ya malî bêne, ya însan lerdnêne, ya mal şîyêne. Vatêne çimê na filan keşî no, xasek ame, çêver ame, adirê xo da we. Çimê dey bî. Tayê yê Heqîye bî veng dêne, tayê ke kotêne ci, Heqîye çîne bî tey. Von ana domanê lay girêdêne, ardê ser solix çandê, vetêne şilane. Hên kerdê nêkerdê, ma rê qesey bike. Vetêne şilane ro kî lay kî girêdêne. Birayê mi. Of, of. Solê kî arsim kerdêne. Fekê vergî girêdêne. Ha? Von fekê vergî girêdêne, vergî. Ya, ya, fekê vergî girêdêne, ma se kerdê. Her çi kerdê. Vana dorme baxçî? He? Dorme bon çarnêne. Dorme bon çi çarnêne? Dorme bonî ke kerdêne. Of, vatêne la sola xo ke kerdêne, kerdêne. O vatêne, nawika xo bicêrê, targose nîya pê bonê xo nîya gilê terpa. Astamî ra biçarne, surre bîya surre ser verê çêverê xo de. Pîyê xo rê vaj, xo rê dua biwane zerre ke to nêşto nêbeno. A xo ra ke dêna ravêr kî tayîne neheqîye kerdêne, heq dismenê xo bî. Kaxitî kerdêne, lay kerdêne, ardêne verê şêmga dîne de kerdêne hard. Wayîrê ci rê wayîrên kerdêne, ci ra vete eştêne, û îşte xo amêne dîyane. Veyvê çitur bî? Kewran çitur bî? Veyvê çitur bî? Kincê veyvike senên bî? Çand roz veyvê kerdêne? Ma o kincê veyvike xo ardêne. Yanî nîya sipe nêbî, nika zênkanî nîyê yanî. Na kincê rindekî, nika yanî nêbîye ke, jû pîya, kincê zaf çîne bî ke, her jû ke pîstikê pay kerdêne. Xisanê bibîyêne, tekê çîtike bibîyêne. Kerdêne pay, ew kerdê kincê veyvike go bî, nika nîyê ke santxo çipkinenê danê ci. Ya, veyvike dormê bona çerexnenê, nîştêne astore. Tabî, tabî, veyvike dawul zurna dêne piro, dormê bonî ardê berdêne Surre ke kerdêne tamam, amêne zerre. Bira. Pêro darîyayî weşî yê. Ya. Sona Qizilbel toa? Ha? Von sona Qizilbel toa amnon? Ez Qizilbel, emser payîz bî, ewke de şîyane. Par şîme nê. Ya. Şîyane hîrê mi şîyêne, aqilê mi de nêmende. Destê mi guret şîyane mezela kalikê xo de kele xo birna. Destê mi guret ame kot arabê şîyane çêna ewke amê. Ewke şîyêne yok. Çêna kamcî bîye şîye, çêna Dusnalî bîye şîye. Ya, ya, ma qirbanê mi dê ci da. Qirbanê kî mi dê ci gurete şîye. Ha, ez mêrdê xo ra nîyo, fotoğrafê xo uza pê çêver de. Ya. Ha, mêrdê xo ra şî. Mi torna çêneka layekê ma bîya, mi qirbanê waşte, vake mi hewnê xo dîyo cêr, Încîlî oba ra amey. Mi qirbanê dê ci şîye, ez kî tey berdane, nêwese bîyane. Pîyê mi. Mezel hên darî, Qizilbel de hên darê wek, endî hên ca nêmendo şîyêne dara. Mezel darê wek, cayê çin o ke mezel tede wedarê vaktê. Ya. Bîna wa. Nika cem girêdanê, cemê nikayên zê verên nîyê? Nê, nê. Hê, verên, cemê verên? Ke xo ra ameyîme hardê îta jû ra cem girêdo. Nika xo ra. Nika şehru de, Dugel de cem girêdanê, cemê dûnî tenê ferqlî, değiş kerdê. Ya, değiş bî, cemê verên, cem değiş bî bira. Ya. Benga Heqî da cemate. Kotî benga Heqî da. Hîrê tenî sama şî. Tila lamba bîyêne, yanî, usine, usine jîyare bîye. Hanî zê gorîya soba usine. Lamba pira vêsên seke kotî tede hîrê tenû venga Heqî da. Yê kî tede kotî seke dest sana mi gina ve lamba ra, lamba tiro arde bine. Lamba tiro arde bine, vake lao tila ra ci fîye, tila fîriska qizê bîya, vake lamba susenka ser ra perro, vake hînê kî tabî puçê xo vetê, wargayî sonê sama. Vake nika suse lamba perro kunê ra ninganê dîne, vake nika ninganê dîne çermeke. Tila arde. Fîşte ra zame ke seke lamba usine ro ama bine, hurênda xo de ne tila ser, ne suse ser ra perro, ne kî lamba sayîya. Birayê xo rê vajî. Gurete ke jû arayîş de Hemedê Silê Sulay vatêne. Vake kirametê Qizilbelî kewê ke jûyo ke xafil o, kafir o. Kirametê Qizilbelî beyanê xo kewê ke kewê berbax. Sizilmî se arde bî vake jûyo ke na teke ra xafil o, kafir o vake. Pîyê mi. Neyse, neke ma nika kuyê. To vana ana. Ma to nêvan çi vaj. Qom rê qemdîlê ra or camêrdê. Ha? Feqîranê ho rê yardim kerê, seyano yardim kerê. Bavay zê verin şêrê talivano, şêrê çew, şêrê rizalîye mijêrê, nêye ke do pê de biyaro were. Bravo gurî, kes nika hen to ke jû ke qenaatê xo ke ma ame, ame zerre. Heqîyê xo bîranê xo rê çê xo de vindon. Na çi pensera şêr ko Mihemedê Homete mekanê xo ra yeno xo rê cêron û bero. Îndadê dî ra bêro. Nika îqrar darî wo ke ti pîl a, ti girs a, lew a, ti do tekaya Qizilbelî a. Nika î çîne ke ez îşte ne nêjdîyê kêşî bono, ne kî son çêverê kêşî bira o gorî. Xo rê çê xo de vindon, minete yê comerdî ra kono. Bakilê mi. Başköylü Hesen Efendi dî ve? Ha? Başköylü Hesen Efendi dî ve to? Ya, Hesen Efendi. Çutir mi mordemo xas bî, rind bî? Ama o Hesen Efendi mi dî, cematê dî de ez lewe de nêmendane. Ya. Vatêne o ame şî Qizilbel de cem girêdo, vatêne o filan ca de Hesen Efendi ew kero. Yanî ez bi xo nê cemê mêrikî nêşîyane, çi îftira bikê. Ya. Bakilê mi. Davut Sularî dî ve to? Davut Sularî ke, Davut Sularî, mordemê babaanê çê ma bî. Ya. Sermîyananê ma Kudiz bî baba de. Sulayek bî, bakilê. Baba Bor? Çayirli ra Baba Bor? Î pêro ke amêne şîyêne Qizilbel de cem girê şîyêne, çê her keş nêşîyêne. Şî amêne şîyêne Qizilbel de cemat û cem girêdêne. Wextê ewk şîyêne çê xo. Ya, ya. Bîna wa. To alay girêdêne to? Nê, nê, lawo girê nêdon, bakil. Ma to pîrika to? Ha, pîrika mi lay girêdêne, visirîya mi lay girêdêne. O bakilê mi. Yê dîyane milet amêne lay girêdêne, Qere Çarşeme Marte girê amêne. 17ê Mart amêne girêdêne. Şîyêne. Qara Çarşeme Marte se kerdêne? He? Qara Çarşeme Marte se kerdêne von? Se kerdêne? Qere Çarşeme vatêne serre bena newîye. Lay dêne girêdêne, çêyî rê girêdêne, durumê ma se beno. Ewkê ma se beno, xo girêdêne bakile. Eke rind ê bî vatê, layê to doğrî amo, rind nêbî vatê, hona qusir esto, xo rê Heqî bero cêra. Hîn ci ra hên vatêne bira. Peki, wes, wes, wes be, van Xizir qomî rê yardim bikero, qomê ma rê wayîr vecîyo, qomê ma rê, seyanê ma rê, yetîmê ma rê, welatê ma rê haştîye biyaro. Qewikê zerrê to, qenatê yardimê Heqî zerrê to ke tu saxlem bî. To dana bas yetege Heq guret, Heq dewa to keno. To be dey, ebe dey, ebe dey hes. Qenatê to fekê to, dostê to fekê to yo, dismenê to fekê to yo. To ke dana bas, venga Heqî da, qenatê xo Heqî ard, marum nêmanena. Ama nîyar gos nara dey, gos nara yê bîn, gos nara xo bêfayîdî ya. Ebe miletê mi, bravo goyî. Însan de yê comêrî ya bêro. Însan Heqî ra marum mekero, xirabe rê tabî mekero, doğrênî etmîs mekero. Bira rişya axrete nêbero, tabîyê guna keşî nêkero. Aye vaze, daîma bena. Wurdena ra çêverê xo ra ke venga Mihemedî aye vaze, tamam o. Îmdad de comêrî ya bêro. Ana tamurê kamî yo? Tamurê pîyê min o. Namo çik bî? Baba Acî. Cem cemat girêdenê? He? Cem cemat girêdenê? Nê, yê bi xo girê nêdêne. Cem ke girêdêne, wo berdêne. Berdêne. Vatêne kaliko ti ke nê, nîyê ke Qizilbel dinga mendê, torn bî, tornê birayî bî, birazayî bî. Berdêne heto serên de dêne roniştene, vatêne hunde ke bê serênîya ma de rose, werte de cemat de biase. Pîyê mi bi xo venga Heqî nêdêne. Ma no kam do ci, kam viraşto no tamur? Xeylê. Ma nêzo ke kamcî do ci, hên aqilê mi de nêmendo. No kamcî da ci. Jû an venga Heqî da, ca verda şî çê pîyê mi de yanî. Ne çikî? Yê kî zîyaranê, bakile, na Usina ana, togana rayverê min a. Rayver dest a şîye gine wa roşikî. Ney, jû baba ame çê ma, venga Heqî da. Ney, yê baba îzet ewkî, vetî vake nîya vinderê na fîrî. Kamcî baba bî? Ma nêzo kotî ra bî, dewa ma. Anê yê pîyê tu ya, ta çîyo yê pîyê tu ya? Nê, nê, çîyê yê rayver ya. Na ewkî baba ya me venga Heq da, ez nêwese bîyane girêda da, nêzo qaqa layik girêda tede. Rayver kam bî, namo çik bî? Wulay qe hanka aqilê mi de o sire ez nêwese bîyane. Rahatsizê bîyane bakile. Payîz qene giran o. Gaxan dewrêsane o. Tele yê mîyaz û qirbanan o. Gucige cênîya bîya, rozê haşta jûyê heredana, miz û duman a. Birayê xo mart yê cîtan o. Nîsane her çî beno hesrete, koçike doyre fetelîna xo kisena nêvênena. Rojî benê dergî, kebanî benê kergî, vêreyî benê vergî. Gulane, silopane, dewhene, ene derane, gulana, asma gul û çîçegana, xortû serê şivingana, kokimû verê dêsana, wextê babawû cem û camatana, asma amnanya, sermîyanê çewî wextê tirpana, çayirana.